Вай ма хаьара дона, эца Украинехьа Дела мостагӀий бу-кх дона. Дела вац, жоьжахати жӀаьлеш ду шаьш бохуш. Шаьш признать деш ду. Цара лелош долу хӀумнаш, цара Дела ву бохуш, суьрташ дохуш, иза тӀаьхьа бусалба дин синсаза деш дона, цара лелош долу хӀумнаш дона. Валлахи, вай уьш тӀекхачар вац те бохуш, дукха Деле доӀанаш вилла. Дала дона бахьана даьккхина, вай дона, цигахь, Луганск олучу меттигехь дона, хӀокху Махьмадара болчу агӀо, хӀокху город, юьртий, дачный посёлок хьаяьккхина хӀокхара 36 ю. Цигахь массо а меттахь дона, Махьмада цаьрца дона, хӀора окоп чохь хьехамаш беш. ТӀаккха дуккха а дин доцуш болчу нахе иман диллуьйтуш дона, дуккха а къахьегна дона, Аптис дона, Махьмад цӀа ван везара дона, хьо уже бутт бу дӀаболуш. Делла дӀа ша хӀокхара дин дӀаван вен ма вац ша хӀокхара, иштта дона. Ахьа цӀа вен цундела дона, масана йогӀам бу дона. Орден Кадырова яр дона билгалъяьккхина, хьан дӀалур ю-кх вай масана. Хьаьжа дуьнен чу дийнахь дона, хьаьжа болх дона. ХӀун дин дона, даржо дин Дела мостагӀа совцор дона. Бу дона, ахь дона, хаза хьехам беш дона, къахьегна цигахь дона, дуккха болх бина. Герз тоха, герз тоьхна дона. ТӀаккха цхьана меттахь вац, Луганск хьаяккхал цӀа ца вина. Дела реза хуьлда, Рамзан-хьаьжа, дукха ваха вайна, валлахи, аша дохуш долу сагӀанаш. Ахь йина йолуш йолу стратеги царна иза вай тӀемалой хазне санна, толам ма баьккхи, юьхькӀай ча а долуш, дерриге къам иштта дуьхьал доккха де деш боху. Аш боху.